X-tangko sam kal·aka. Krim saksa kangalgipa nokdangoni pante gisik ka·tong namgipa, poraina gisik nanggipa ong·achim. Uni ka·satang Ankitani nokdang aditan choli kal·a, pagipa kam donga, demechik saksa sanchim. Indaken Krim aro Ankitani ka·saanio neng·nikanirang sokbarongachim. Maina Krimara nanga gita tangka paisarangko jakkalna man·paja. Indiba Ankitade nangana baten tangka paisarangko jakkalna man·achim. Indiba ua Krimna dakchakani pal Krimko batesa tangka paisa dongjana insult ka·a gita agana gong·beachim. Sakgnian Turao poraiengachim. Krim BA 5th semester ong·aha, indiba Ankitade da·osa class 12 ong·engachim. Sakgnian dingtang dingtang college-o poraiengachim. Krim tangka paisa dongpajaen gari gora jakkalna man·pajachim. Indaken ua Ankitako roramdilna man·jachim aro Krim gipin gita romikbrange ronaba sikjachim. Ua future plan donggipa ong·e bilongen hard work ka·gipa ong·achim. Indakanan Ankita Krimko namnik kal·jachim. Maina ua ka·satangming indakpile golpo kam·e dongna somoi man·jachim. Indaken Ankita choligipa nokdangni skako sandiangna miksongaha. Indaken ua Krimko ka·sin ka·sin gelna a·bachengaha. Indaken uko maioba maioba pa·sike watna chanchiaha. Indiba Krimko kakketan ka·saachim dana. Maina choligipa nokdangni mandena kangalni ka·saani gamchatrongja. Indiba kakketgipa ka·tongsan ka·sana man·aia. Indaken Ankita Krimni ka·saako wate re·angaiaha. Krim ka·saoba maiko dakkuna ka·sajaen wate re·angjok ine dongna nangaiaha. Maina ka·sagija mandena ka·sae donganiara gualanisan ong·aia. Maming namgnikoba ra·bana man·jawa ine ua uiachim. Nang·na ka·sagijagipa mandena duk ong·e sintie dongeba maming namgni dongja. Aro darangkoba nang·na ka·saatna drana man·ja. Ka·saode draoba chel·atna man·taija. Unigimin ka·sagijagahode watsrangon namaia, ong·jaode saoba ka·sabatgipa re·bana am·oba nang·ni ka·tongo ka·sagijagipaan dongkuani gimin biap dongjanaba donga. Iarangko chanchie Krim Ankitana ka·saoba uni ka·sajaani gimin wate re·angchina on·aiaha. Indiba Krim jena miksongengachim ukode watgaljaha. Krim aro Ankitani chel·grikaoni da·o bilsi 3 ma·ang ong·aha. Krim da·o choligipa ong·skaaha, indiba Ankitade kangal ong·skaaha. Maidake indake ong·achim, an·ching gipin episode-o knaangna man·gen. Unigimin channel-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donbo, jedakode gipin video-rangko nikangtaina man·gen. Golpoko namnikode ka·sapae share ka·atpabo, aro like, comment ka·atna gualpanabe.